Hello, Godila sáb, keén asó? Bout din óiye tuáñr loi hotábattir no hoóidde añára. Aijja abar aiccí diri tuáñr loi ekkán hotábattir fusár goríbolla, aijja kála uggúa kála aiyó, keén tén óiye ekkán hoó na añáráre. Ói, bout din baade dahá óile tuáñrar loi yó. Tá háilla kála uggúa kála aiyó asíne loi yó re. No dekíla né tuáñra bazi ki obosta gorí diyé añáráre. Foóila cúrur mazé añárar hal ene gól uggúa mari di félaiyé, aññí ze kúci, Oma Abbas saidde ítarattú uggúa mari diyé, ar uggúa hái félaiyé. Zehón duwá hái félaiyé bazi aññí ze dhora dhora giyói goi, zete mone goijjé aññí cúngori zaiyum baziya, maákkun no faiyum, asíne loi añárar uore uçí zaiboi. Ei hísab mone gorí boi táki. Abar cúndor kélaite, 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 kélaite saidde bazi. Ítarattú saidde anni uggúa hái félaiyé. Ehón haf thaimor age anni hái baade tó añára fúñsai no farir, no faitte, no faitte añáre, añár dhákottú manúic asé de ine beggúne hoór, tui ekká mati uthsá na, mati uthsá na, tó ehón aññí matir. Saidde haf thaim baade, kélaite, kélaite yó fúñsai no faitte, no faitte abar zaiyé, laste zaiyére gól uggúa diyé, honó rohóm ledar fedar gorí, sedar fedar gorí, añár matár thenchon ekkána gorí durmikká óiye. Erfore zaiyére aññí zehón peliyar loi ekka ekka mata bati cúru goijjí, saidde dhali zai cúndor gorí añáre awaz ekkán di boi táikke tó, añáttu aró mata hóraf ói giyé. Aññí kiccú hoi no fari, mani añáre kella diyé de nan, awaz gán. Aññí awaz hái baade añár mata hóraf ói giyé de, aññí ekkuare añár siyarot boccílam de, siyarot saidde lati mari di félaiyé de, aññí góror gorí ore. Kella aññí eçé peliyaroré mari no farir, honó maincóre mari no farir, dhali ziri kiccú gorí no farir. Ene yó sere kélaiyére mata thenchon, ekot zai no farir. Honó rohóm sere kélaiyére 12 magottú 13 magot zai boi táikki diri ar. Ó, aijja tuáñre yián hoitó saidde, tuáñttú bicí bála sañs accíl, aijja anni háiye asíle né, tarfore tuáñra thaimor age anni háiye, tarfore tuáñra dui sañs faiyére ham no óka. Ói, no fari de, uánolla eçé De Bruyne uggúa yó injuri accíl uá. Ar Haaland uggúa zehón óiye nize kélaiyére gól di no fare, ítarattú ar zonoré banai, ar zonottú banai diya foré ítare. Ó, De Bruyne tará táile ítare cúndor gorí banai tanai dile de gól di fare de uá. Íte señs sai loi zaiyére honó gól di no fare. Ar ítara anni háiye de honó uggúa beke háito uggúa hotá accíl. Ítara cedenge hái félaiyé tó, ítara beggún lami hái kélaiyé, ítara honó beke no há. Yíanolla añára dui sañs gorí no fari de. Noile aññí beggúnoré cúndor gorí training diyére de gól maribólla de fare. Ítara ei bicí cesta goijjé. Bad luck óile kessú gorár nái eçé ehón. Thík asé, ó bazi, aijja eddur gom no lar. Aijja lla eddur ni aññí ekka azadi fan hái aijja eggúa. Hello, asíle Nipra sáb. Aijja anni hái baade tó tuáñra Messi loi sere kélaté. Tuáñra endilla kélaté yar age no dó, endilla kélaile tó thaingottú loi zaibó hon lage. Asóle añára honó thaing háibor niyot gorí de no, endilla añára niyot no gorí honó okte. Añára báiggo zure faile faiyum, no faile arekkána háibo. Añárar dikká bout thim aró bout asé, eçé Premier League or mazé tuáñra de beggúne kéla sór, tuáñra zano de hotá yían. Te añára saidde uán uán mani zene ene cúndor gorí kélaiyum yían, kintu Guardiola agottú bóle bicí gal salu goijjé, gal salu goijjé de hoó de añárar ingú angá tanir de no, aniyóre hoó de duwá tinnúa mariyóre durai diyum diri ítarare. Gal gune beng moro hoó de uá ítarar átolla yían añára dahái saiyí de. Anni hái baade yó añárar ki gorí faijjé, yían dahái de añárar héçam hoddúr yían dahái de Guardiolare. Íte matá uggúa eñraiyóre bana, mani sul no táile beggín buddí añár matát gólibo hoiyóre sai táke, ítar buddí hoçé zagói de yían íte hoi no fare. Thaime thaime aró adadi fan hái za de bóle, alar falai adadi fan háiyóre, siyaror mazé lati mari de félai de matá gúrai erar. Rubi tubi aró kessú no hái, durot ada hodin hát táke. Tuáñra zon óile añárar peliyar uggúare anni di baade dó aññí nizam mari táki. Kiyá rul hodin rul, añáráttu rul mani zai de, ér bútore rul mani za foribó. Íte fola sela gorí zehón lati mari de félai, awaz ekkán háiyóre boi táki. Te etolla ítar nizor córom óiye de, hár córom óiye eçé. Thík asé, ítara ziti no fare de yían, kintu ítara bicí on target goijjé tuáñrare. Kene tuáñrar gól yó bicí occé de na. Noile tó tuáñra aró uggúa háita. On target goijjé de ói, on target goijjé de yían ammá tuáñrattú dhor laiggé de, kintu añáttu dhor no lage. Kiyólla aññí agottú hoói de félai de, fuain beggúnoré dhakiyóre aññí rumor mazé beggúnoré golaiyóre hoói di de ki tuáñra cúndor gorí kélaiba. Ítararé hoói baade gólire síra gorí abar dhakiyóre hoói de, zedún on target goríbo gorók, ín beggún osibi át buwai dibi. Zodi tor át zodi ki moskan háiye otóba báñgi giyói, tor beçi fuain óite giyói óite, bafma óite, tor femili kulle mani beggúnoré aññí solaiyóre zaiyum, tottú kessú gorá no foribó, boiçát tábi de. Te eddur hoiyóre íte buzí faijjé uá. Te añára Guardiola tarár dikká uzon no di, nizamor mazé ziyán gorá foré yían gorí di. Next thaimor mazé kintu ítara buzí faribó, añára ki de yían, keén goríyum de yían. Ítara mutamuti eddur mazé át faiyé ódode. Añára ingú angá tanile añára ki goríyum de yían ítara buzé. Ítara yade bola zuri tere kélai faijjé de, ítara tere kélai eddur no faittó. Tuáñra no dekó né yían, thaim furai baade 90 minit furai 7 minit affucin diyé. Affucin 7 minitor mazé, 7 minit íno céc ói giyé, céc ói baade 8 minitor mazé ki maijjé de, ítara gól íba maijjé de, kintu thaim furai baade yá. Tarfore yó añára ín loiyóre no mati ki, añára Guardiolar dikká fak fak no gorí tó, añára uddú nizamor mazé agi, háir draw óile ógoi, tará bicí giya gorér, afsus gorér, hoiyóre añára agi de durot. Háir thík asé, onora ín loi tension no goijjó, bála tákiyo beggún, mumikká zaiyóre añárar kéla uwá saiyó. Follow Rohingya Comedy Voice.